Mwadzuka bwanji genuine DPP. Ine ndadzuka bwino ndithu abale anga. Mangofuna nditseko ndemanga za majaji awawa. Mwina chifukwa chakusa mudziwa mulungu ndi chifukwa chakupanga zinthu zombwambwana ngati zimenezi. Uku ndeti mati kumbwambwana kwa majaji uku. Akuluakulu zingakhale zomveka munthu nkhani ya 2020 chakuti uko 2005 ndikudza kumbutsa 2025 pali nzeru 5 years ago 20 years yodutsayo kutiona kupusa kapena chani. Guys, awawa ayenderedwe mwapadera basi tisachengereneponso apa yayi. Chuma chimene aseretsa sizawo sichawo ndi chathu chumachi timavulika tokha. Pano pita munthu aleka kuvulika kuti ayendetse boma ali mwamtendere bwinobwino amene amafunira chifukwa anthu oyipa ngati amenewa. Sangamalole ndalama zidzipita mwamtundu umenewu mpamene ndalama zakalekale iwo bwanji sakulimbikira ndalama izizi. Atiyankhulitsa chibwibwi anthu apepana anthu a Mulungu akundikuyitsa ndinokwiya koopsa. Anthu amenewa palibedwa ndalama pakatipa $20 million akalowa apitani. Iwo bwanji osambira imeneyi nkhani imeneyi kuti ndalama zathu zibwerere ife tisavutike ndi misonkho. Kunapita 120 billion kuja kumajeni kwako kumabuchale kwako kuja ndi kumafamasi kwako kuja. Awo alijere aona yophweka ndi imeneyi oti anemeretse mwenye. Majaji tikuwuzeni dziko lisiranu yayi. Inu mulipo mwene 100 chabe majaji. Ife lipo mamiliyoni. Ndalamazo zathu satimavulika ndife osati inuyo. Be careful, extra careful. Mukamakita zinthu musakhangati anthu mutila kuitsa inu. Toyena tikudziwani mutila kuitsa inu. Mutila kuitsa ndalipiti mutila kuitsa kuganiza inu. Tangosiyani maganizo amenewo ndipo bwana apita munthu alika tagwira mwendo wanu musayese kupereka ndalama zimenezi. Ayi iwo anthu amenewo chimene chifukira chongoti atipatse ndalama zimene abetsabetsa zija. Ali zimene mulimbikire majaji inu zanzeru mukati mufuna kuti anthu akuyamikeni ndinu mudapitadi ku sukulu. Bwezerani ndalama zimene anaba kwanza thuku. Amene amayendetsa boma last year. Kuyambira pa 16 akuyendetsa ndipita munthu alika. Kuyambira pa 8 tingoti pa 16 atawina. Please at all cost. Musatiyese kapena kunena kuti musatitengere kwakatiyesa mupulira kuitsa. Ndife anthu timaganiza ngati inuyo. Musaganiza kuti ife ndife mbuzi yayi. Inuyo mmaweruza ena ife ndife mafumu kwathu timadziwa mene mlandu mayendera zimene zidzachibwana mukira pazi. Nokha mudzitsutsaso. Kuti inu ndiophunzira kwambiri pambana anzanuyo amene adanena kuti yayi zikulakwika ife nali konkono nthawi imeneyi. Banki imene yaononga ndalama zathu kwambiri zambiri. Izo ndi mutikhulupirire ndalama zimanongeka aliyense ife ndife business. Timanza kuti ufuna majeni ma US dollars finance banki zidaphweka. Bingu ataona zopusa ngati zimene zapaja amene ali machine samanyengerera munthu. Adapanga plan kuti aona nemene zili kumeneko atakaona kuti sizikukhala bwino anakairani anthu aja anakatseka banki ija. Ndenu mafuna majaji ino ndalama zathu zizibedwa. Tikaganiza kuti inuyo muli ndi nzeru ndalama zanu kumabedwa nkumasekerera ndalama zizupita so kunja kumene so mapita so zikakuvulani mapita kumukafuna so ndalama kumeneko ndalama mumapatsa dala kumeneko. Inuyo mumakhala zinthu zimene zolakwitsa munthu kulankhula inu simupanga bwino yawo pang'ono. Ndipo ndi madandaula kuti pali wena amene madziwa timatenga kuti ndi akhristu koma panopo chikhulupiriro changa ndachitaya kwambiri. Kaya mukundimva inu mukundidziwa manambala anga mukuidziwa achimwene ndinokhumudwitsa kwambiri. Sinimaganiza kuti mungamalewa zinthu zopusa ngati zidzichitika. Tsoka ndilo nthawi yonseyi 5 years yonse kumbuyo kumangoziona andimakhala muli komweko bwanji osakumbutsana kuti akuluakulu pali nkhaniti 20 years ago lero 20 kodi nchani makamaka kumufuna chani makamaka mufuna kuti munene kuti chani makamaka. Mutila kuitsa inu mutila kuitsa ife tidakhala mbazipani zosiyana tikuzidziwa zimene mapanga inu. Ndi musatila kuitsepo apa yayi. Sinkhani imene mupanga apa ya nzeru. Tangosiyana lero ndipo bwana pita munthu alika Mulungu azikudalitsani mwapadera. Mwatiwombola kaya mudzi mwapapa
ikuchecheredwa rosima ikudyedwa ndipo mwamtendere. Ife tikuwuzeni kumalawi kuno majaji inu mutokhala mabiliyoni anu kunyumba kwanu ndi azikazi anu ndi azibale anu, koma ife ndalama zino sitidya nawo ayi. Ife timadya zimene zoti tikuzigwira ntchito tokha nkumakupatsani inu kuti muzilandira ndalama zathuzo, ndiye musatuzuke pamene kuti muzoti ndalamazo timakiranso patsidwa ndi ife, ndi misonkho yathu. Komanso kuti mudziwenu ere musadzilenge ngati ndinochenjera kwambiri pambana mmalawi na aliyese. Tilipo anthu 20 miliyoni zimene ndanenanso zino, tilipo anthu 20 and maganizo athu ndi osiyanasiyana chifukwa Mulungu adati nayo mitima. Mupeze kuti anthu ena sakukondaniru hambo kukutcherani zimatcheratchera ndiye simuzikuyenderani, simungalimbe iru yayi boma malawi takuwukirani tonse takuwukirani, simungalimbe inuyo mwachepa kwambiri. Sitikunenesa moopseza koma mudamakhala mukuganiza nokha kuti zimene mupanga apazi sizanzeru yayi, ndizokhumulitsa ndipo zopsetsa mtima kwambiri. Inuyo anthu onse zimapangazi munali kuti ndiye muno tanzanalo atenga boma inunso nkumabwera zoti anthu azoya nangati kunena kuti inuyo mwenye mwapangana naye kuti mukubana ndalamazi, pamenepo munthu angakukayikireniso? Munthu sangakayikire kuti inuyo munena mgulu loba ndalama zimenezi, nkulakwa tasiyani zimenezo sizikuthandiza. Komanso mudziwiretu olo mukamagona kumeneko musamagaza kuti ndalama za malawi amene atapereke ndalama zimenezi ameneyo sigwira. Mudikire yabwino ikadzabweranso chipani china achiyamba chakugwira ntchito yake bwinobwino. Izi mungotipezera ndalama zikadaba kuja adatibera ndalama atipatse kuti aone chifukwa adabwera kudzasintha zinthuzo. Ngati adaononga kumbuyoko koma adanoti okay fine zaonongeka matufuna kuti zikonze, inu muli ayi zisakonzebwe zikhale momwe zinali limuchi pali nzeru pamwe padero mitani magwira ntchito. Inu ndiye ngamati mbuli zophunzira ndiye ndi inuyo dito.